Сегодня готовим на обед консервы мясные с кашей гречневой и рассольник ленинградский.